Peb muaj ib tug ib nkawm niam txiv thiaj li sib ceg. Mas tus poj niam cem tus txiv lawm, cem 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 cem, tus txiv zaum tsaws rau mloog nws cem. Thaum kawg ces koj cem mus rau tas tas ces twb muaj hauj lwm. Rau qhov cem cem tus txiv ruam tas. Puas yog? Nws Vajtswv txoj lus thiaj li qhia tias cov niam tsev yuav tsum nyob hauv tus txiv qab kev tswj hwm. Ceev faj yog koj pheej yws ntshe lwm hnub koj tus txiv yuav zaum ua ib tug mlom, es koj yuav nyuaj siab. Ces Txooj Lis pem uas lub zos Koom Vav no hais ib lo lus mas txhawb kuv zog. Nws hais rau peb cov txiv neej mas nws tias, kuv thov hais no rau nej cov txiv tsev, kuv twb mus qhia ob hnub lawm nws mam hais lo lus ntawd. Nws lo lus ntawd muaj puab dua cov uas kuv qhia ob hnub thiab. Nws hais no tias nej cov txiv tsev mloog zoo zoo na, poj niam cem nej, ces nej cia li khiav mus zaum ntawm poj niam nraub qaum, es hloov kiag ua ib tug mlom. Khwm thiab lawm hais puas yog? Nej cov niam tsev puas nyiam li no? No peb cov txiv tsev na, koj yeej cav tsis yeej poj niam ib zaug na. Poj niam txawm swb los nws tseem yeej li. Es Txooj Lis hais ntawd lauj. Nej cov txiv tsev poj niam cem ces nej cia li ua twj ywm mus sawv kiag tom nws nraub qaum ces hloov ua ib tug mlom, mlom mas txawj no sib cem. Tshav ntuj kub mlom nyob mlom, los nag mlom nyob mlom, mloog tso puav rau mlom taub hau mlom nyob mlom. Es nws tias kom peb cov txiv tsev hloov mus ua mlom. Ntshe kuj yuav tsis hloov li los. Tab sis nws hais li no ntxiv thiab lauj. No zoo zoo, nws hais tias nej cov niam tsev na, mloog zoo zoo os, yog koj tus txiv mus ua mlom, koj cia li ntsia, rau qhov koj tus txiv yuav ua mlom 5 nas this xwb. Tom qab ntawd nws yuav hloov ua nab muaj. Kuv saib yog tiag thiab lauj puas yog? Vim koj tsis kam nyob hauv koj tus txiv qab kev tswj hwm es koj cia koj tus txiv mus ua mlom, nws tsuas ua 5 nas this xwb. Es thaum ntawd koj yuav mag. Lub neej nyob ntiaj teb no cas yuav nyuaj tag npaum li no li puas yog? Ceev faj, Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias kom peb yuav tsum nyob hauv tus txiv qab kev tswj hwm, mloog tus txiv. Mloog tus txiv. Es txhob tsuas cav cav thiab. Hais lus kom zoo zog rau yus tus txiv thiab. Peb cov nim no peb tsis tshua txawj hais lus. Peb hu yus tus txiv ua thaub.